Нашхъо нэгу хъурай, шӏу слъэгъугъэр Сэтэнай. Къызысӏоплъэм щхыпцӏэу къызгурыӏуагъ, сиӏоф ыӏуагъ. Мы мэкъамэхэр зымышӏэрэ Адыгеим исэп. Къэӏокӏэ ямышӏыкӏэу, гущыӏэхэри гум иубытэгъошӏухэу, апэ дэдэ цӏыфхэм ахэр зызэхахыхэм агъэшӏэгъогъагъ ыкӏи агу рихьыгъ. Агъэшӏэгъогъагъ, сыда пӏомэ кӏэу щытыгъэх, къэӏуакӏэу, гъэпсыкӏэу ежьхэр зэсагъэхэм фэдагъэхэп. Укъэмыплъэу ублэкӏыгъэу паркым фэбгъэзагъ. Лъакъуэ зэкӏэдэхэ цӏыкӏухэр лъагэм есагъ. Къэлъэдакъэм ыгу къысабгъэу къару зырищыгъ. Тыркъым мэкъэ пытэ цӏыкӏухэр боу къырищыгъ. Уицӏыкӏугъом хэты ухъунэу уфэягъа? Тизэӏукӏэгъу илъэхъани апэрэ упчӏэу Нурбый фэдгъэзагъэр ащ фэд. Орэд къэӏоным зыкӏи егупшысэщтыгъэп ыкӏи щхызэ къеӏо, Сыбыбынэу сыфэягъ. Сылетчикынэу сыфэягъ, самолетхэр тшӏынэу сыфэягъ, лъэшэу сыфэягъ. Шъхьам тятэ зы мафэ гом самолетхэр ышӏытыгъэх, сэр-сэрэу цӏыкӏу-цӏыкӏоу аэродром псау сиӏагъ. Ти зичэзыу самолет го тшӏэу сыщысгозэ сятэ блэкӏгозэ къыдзыгъ гущыӏэжьэ. Нурбый, тӏо зы конструктор ухъутэпышъ, авиаконструктор ухъутэпышъ, ухъутэп. Сыд пае уахътэ тебгъэкӏуадэ ыӏуишъ къысиӏуагъ. Къысеӏом, кӏо тятэ тхьэ фэдэу теплъытыгъэ. Ти авторитетышхо иӏагъ. Ти ай ыӏуагъэмэ ар шъыпкъэ зыфэпӏотэр ар. Кӏо сэ джа нахьыбэ тшӏыжьыгъэп самолет. Джа ыуж. Нэпэмыкӏ гупшысэхэр етӏуанэ сшъхьэ къихьанэу къежьагъ. Историе шӏу слъэгъутыгъэ, археологие шӏу слъэгъутыгъэ, джа лъэныкъом зызгъэзэн сыгу хэлъыгъ. Ау кӏо щыӏэныгъэ ежь зызэфае кӏуа. Ау зы такъикъкӏэ зэкӏэ къэнэфагъэ хъугъэ. Емыж Нурбый ышнахьыжъэу, спортсмен цӏэрыӏоу Емыж Арамбый пстэури ыпкъ къикӏыгъ. Ныкъылъфыгъэ нахьыжъым рилъэгъулӏагъэм ищыӏэныгъэ зэблихъугъ. Непэ фэдэу а мафэр ыгу къэкӏыжьы. Кӏымэфагъ. Япшӏэнэрэ классым исыгъ. Сборная СССР-м фэбанэтыгъэ дзюдомкӏэ нахьыжъэп кӏо Емыж Арамбый зэкӏэми ашӏэ адыгэхэм. Адыгэм изакъоп зэдунае зэлъашӏэ дзюдомкӏэ кӏо мастершхуагъ. Ти зы чемпионат гом къэкӏыжьыгъэу Европэм къикӏыжьыгъагъ, Голландиер ашӏошъы къыздэкӏыжьыгъагъэ, къызхихыгъэри сымышӏэу гитарэ къыщэфи къыхьи къэкӏожьыгъ. Нибжьи музыкэ пылъэу, ыгу фэгъэзагъэ фэдэу гу лъыстап нибжьи. Ыдж ежь гитарэ къыхьи къэкӏожьыгъ. Тикӏо Голландием къэкӏыжьыгъ аӏуати, сыкӏуагъ хьакӏакӏо ди. Сызэкӏом, о, си Емыж Арамбый плъэгъум, гитарэ ыӏыгъэу, гитарэ дахэ къыщэфагъ, гитарэ ыӏыгъэу къырегъаӏо, щыс. Нотэхэмкӏэ ти джей сыжэ ӏуигъэлэлыгъ. Ай пэджэ, кӏо тшынахьыжъы пэджэ сэ гитарэ пчъагъэмэ къырагъаӏоу зэхэсхыгъ шъхьам, сыгу ащтэу зэлъиштап нибжьи. Сыкӏэлъырыӏысти етӏуанэ плъэгъум, сыкӏэлъырыкӏыжьын сиӏэп гитарэм етӏуанэ, сызэлъиштагъ. Джащ тетэу ышнахьыжъ ипхъэе-псыекӏэ гитарэм къыригъэӏонэу Нурбый ыублагъ. Орэдыӏо, орэдыус сыхъунэуи сыгу хэлъыгъахэп еӏо, къыпегъэхъожьы. Иныбджэгъухэм, деджэхэрэм орэдхэр къафиӏощтыгъэх, ау ащ нахьыбэу мы ӏофым хэхьанэу ыгъэнафэщтыгъэп. Шӏэныгъэлэжьэу Унэрэкъо Рае къыригъэблагъи, 1179 илъэсым Емыж Нурбый иорэдхэр Адыгэ радиом щытыратхагъэх. Литературнэ институтэу Максим Горькэм ыцӏэ зыхьэу Москва дэтым ащыгъум щеджэщтыгъ. Апэрэ илъэсныкъор къыухи, Мыекъуапэ къэкӏогъагъ, ыкӏи а уахътэм тефэу иорэдхэри тыратхагъ. Еджэнэу ыгъэзэжьыгъ ыкӏи имэкъамэхэр цӏыф жъугъэхэм зэхахыгъ. Ежьыри ишъыпкъэу музыкэм фежьагъ. Емыж Нурбый ятэ лӏы пхъэшагъ, адыгэ дунай къызхэхъухьэгъагъэр. Шэн-хабзэхэм атетэу шӏокӏ имыӏэу псэущтыгъэ. Къэшӏэгъуаеп, икӏалэ зыуж ихьэгъэ ӏофыр апэрэмкӏэ ащ фэдизэу ыгу зэрэримыхьыгъэр. Мышъо-мылджэ лъэтыгъ. Мыст къысиӏуагъ моущтэу, къысиӏогъамэ ащыщ айджэ. А Нурбый, кӏо мы гитарэм къемыгъэӏонэу, аущтэу къебгъэӏон фаеу къаигъэ пшӏыгъэмэ, ыӏуагъ, музыкэм пылъын фаеу къаигъэ пшӏыгъэмэ, кӏо хотя бы пщынэ еуакӏэ зэгъашӏэба ыӏуи къысиӏогъагъ. 1979 годым апэ дэдэ сиорэдхэр Адыгеим зыщызэлъашӏэм, Тестхишъ, радиомджэ къырагъаӏо зэхъум, тэ Аскъэлае тичылэ гузэгу клубэу дэтым ышъхьагъэ репродуктор тетыгъ. Джы пчыхьэрэ Адыгэ Майкъуапэ вещаниеу къышӏырэр къырагъаӏотыгъ. Сиорэдхэр бэрэ къаттыгъ. Пчыхьэ къэс къаттыгъ, между прочим. Ти етӏуанэ плъэгъу, джа, кӏо ежьи зэхэхба, чылэгум ехьы, цӏыфмэ ахахьэ, ахэтэу, ары. Ти етӏуанэ плъэгъум джащтэу чылэгум къикӏыжьышъ къыдэхьажьыгъэу си сыкъэкӏуагъэу сыдэсэу, А Нурбый ыӏуагъ, кӏо, мым фэдэу орэд чэфынчъэхэр къэмыӏоба ыӏуи къысиӏуагъ. Адыифэра зыфиӏоу, о пшъашъэра, ащыгъум апэ дэдэ орэдэу къасӏотагъэхэр лирикагъ. Зы орэд икъэхъукӏи Нурбый къытфиӏотагъ. Сыпфай, джы нэмыкӏ орэдыӏохэми къаӏо, орэдым ицӏэрыӏуагъэ ишыхьат. Зэфэшъхьафэу мэхъу ар. Шъо цӏыфы пэпчъ ежь ыпкъыджэ иӏэбэ опыт, ыгуджи, иакъылджи опыт иӏ. Зэго ылъэгъугъ, зэго зэхишӏагъ, зэго ыгу рихьыгъ, зэго ыгу рихьыгъэп, зэгом ыгу къеуагъ лъэшэу, зэго ыгъэгушӏуагъ лъэшэу. Кӏо щыӏэныгъэм зэкӏэми тэ зэго хэтэлъагъоба, зэго тыгукӏэ тэштэ. Ай пэмыкӏэуи кино горэм теплъыба, ай пэмыкӏэуи гущыӏэм пае ма щысэ къэсхьыт, сыпфае мары кӏо орэдэу бэмэ агу рехьы. Гущыӏэм пае моущтэу къесэгъажьэ, Дэнэф сэӏошъ къесэгъажьэ, къэошӏэжьа Дэнэф сэӏошъ. Нибжьи сэ Дэнэф бзылъфыгъэ цӏэу нибжьи сыӏукӏап ыджи чӏэтыгъэп ыджи. Ау адыгэ цӏэ шъыпкъ, дахэу мэӏу. Дахэти джа орэдым джа джа обращениер хэзгъэхьагъ. Ар зы. Ятӏонэрэм, а монолог дэдэми джащтэу хэт Дэнэф къэошӏэжьа, Дэнэф а мыжъошхоу Шъхьэгуащэ хэлъым сэӏошъ сэтхы, аба? Шъхьэгуащэм Дэнэфы сыдытесыгъэп сэ нибжьи. Афэдэу бзылъфыгъи сыгоӏыстагъэу сыдытесыгъэу афэди къэчӏэжьэп. Ау слъэгъугъагъэ Шъхьэгуащэ мыжъошхо хэлъэу дэм МЧС-р зыдэщытым дэжь, джа висячий мост зыфаӏом ятӏонэрэ висячий мостым дэжь, Шъхьэгуащэ мыжъошхо хэлъэу, кӏо сыныбжьыкӏагъ ащыгъум АГПИ-м сыщеджэтыгъэ. Джа фэдэ картинэ слъэгъугъа сыгу рихьэу, сыгу ыштэу, гъэмафэу тыгъэкъохьажьы пэтэу, джащтэу мыжъошхоу Шъхьэгуащэ хэлъым, Шъхьэгощэ гузэгу хэлъэу, джа кӏэлэ цӏыкӏу-гомэ, пшъэшъэ цӏыкӏу-гомэ тесхэу акӏыб къысфэгъэзэгъэ Тыгъэ къохьажьы пэтэу алъакъохэр джа егъэзыхыгъэхэу, мыжъом алъакъохэр Шъхьэгуащэ хэлъэу моущтэу хагъэутэрэлъахьэу джа слъэгъугъа. Джа картинэр шъхьэ джа зэдахэ сыгу рихьэу шъхьэ иубытагъэу хъугъэ. Джари орэдым хэфагъ. Арышъы, о къыомыхъулӏэгъэ шъыпкъэми зэгом еплъэгъулӏагъэри ари ари джащтэу хэхьан елъэӏу орэдым. Емыж Нурбый сценэм бэшӏагъэ къызытемыхьэрэр, ау ежь мыщ нэмыкӏ еплъыкӏэ фыриӏ. Ыджи къэсӏошъун сэ сиӏэу сэлъытэ. Ау ар къэпӏоным пае бэ пшӏэн фае джи къасӏо шӏоигъуагъэу стхынышъы зэхязгъэхыны шӏоигъуагъэхэм адыгэм бэ къыщыкӏа. Ыджи зэхязгъэхы шӏоигъоу ыджи сыгу икӏыгъэу щытэп ар. Джайпес, Джайпей згъэзэжьмэ сценэшхом згъэзэжьынджи хъун. Джайпей. Арэу тхьэ ӏоф зэрэхъутэ сэчӏэп арэу. Ау ибэ нахьыбэу сыдгъоджэ сикӏэса сэ орэдэ стхынэра, образ гъэшӏэгъон го къэзгъотынэра, гущаӏэхэмджа, мелодиер ара, гармониер ара. аранжировкэр ара, джары сыдигъокӏи сшӏогъэшӏэгъоныгъэ сэ. Джары. Сценэр ятӏонэр, ятӏонэр, вторичн. Ар зэхябгъэхыжьыным пае пшӏагъэр сценэм утехьан фае. Сэ сызэфаем фэдэу джы сыгу къисӏотыкӏыгъэгоп. Ыджи къэсӏошъун гохэ щыӏ. Емыж Нурбый орэдхэр зытет иальбом къыздигъэкӏыгъагъэм лӏэшӏэгъу плӏанэм кӏахьэу тешӏагъ. Ащ щегъэжьагъэу орэдыкӏи ыусыгъэп, ау бэмышӏэу адэмыехэмэ къоджэ орэд афитхыгъ. Ащ фэгъэхьыгъэ нэмыкӏ упчӏи къэуцугъ. Ежь икъуаджэу Аскъэлае къыухьи, сыда адэмыехэм орэд афитхыныр къызхэкӏыгъэр? Тичылэхэмэ къысфэжъугъэгъу сэӏошъ ясэӏо, къагурыӏоным сащэгугъы. Адэмые кӏалэ горэ къысэкӏуалӏишъ, кӏо цӏэ къесӏотэп сыда пӏомэ, сцӏэ къемыӏу, сэ афишировать сашӏынэу сыфаеп ыӏуишъ ыӏуагъ. Ау ыдж ежь фае хъумэ заререгъашӏ, а ежь иӏоф. Ар къысеӏо, Нурбый ыӏуагъ, тичылэ пай птхынэу сыфай ыӏуагъ. Орэд птхышъута, а сфэпшӏэшъута? Ыӏуишъ, бырсырэу пылъыр зэкӏэ студием щытептхэтми, пыкӏодэт гохэи, сыд ахъща, махъща, пыкӏодэтхэр зэкӏэ сэ къэзгъэтэрэзт ыӏуагъ, орэд сичылэ фэптхымэ. Ыӏуишъ, къысэлъэӏу. Тӏокӏиплӏэ пшӏэ илъэсым альбомыр зытесэтхэ ужы, ай ужы орэд стхыгъэп. Упчӏабэ пшъхьэ къехьэ, фэтхыта, фэмытхыта? Илъэс тӏокӏэплӏэ хъугъэ орэд зысымытхыгъэ. Сыгурэ спсэ икъута орэд стхынэу, шъыпкъагъэ хэлъэу, нэпцӏ хэмылъэу, орэдым куцӏ иӏэу. Ятӏонэрэ упчӏэр, профессиональнэу орэд къэӏон вокалымджэ егъашӏэм сэ мэзищэ ныкъо ӏоф зэдэчӏа. Джа джа тӏокӏиплӏэ пшӏэ илъэсэу зыфэпӏуагъэм, 1990 году, джа альбомыр тестхэным ыпэджэ мэзищэ ныкъо педагог сиӏэу вокал вокалым сыпылъыгъ. Ай ыпэджи, ай ыужджи нибжьи вокалым сыпылъыгъэп. Ай къикӏырэр сыд? Ыдж вокалымджэ сэ сызэфаем фэдэу тшӏышъута, сымышӏышъута орэдыр, къэсӏошъута, къэсымыӏошъута? Формэм уимыты зыхъуджэ ари пшъхьэ къехьэ. Ящэнэу узгъэгумэкӏай, орэдым ижанрра, чылэ орэд. Орэды мыдэ блэкӏ тикомпозиторэу тиӏахэм, блэкӏыгъэм тиӏахэм чылэ орэдхэр атхытыгъэ бэу. Зы нэбгырэм, зы нэбгырэм чылэ зэфэшъхьафхэм чылэ орэдхэр зэфэшъхьафэу атхэу къыхэкӏытыгъэ. Зыщы-зыплӏхэр, зытфы-зыххэр а зы нэбгырэм. Чылэм щымыщми, а чылэм щымыщми, адрэ чылэм щымыщми атхытыгъэ. Хэбзагъэ, джащтэу щытыгъ. Арышъы, мыдрэ чылэ орэд птхынэу зыхъукӏэ адыгэ интонациеу, кавказ интонацие иӏэу пшӏын фае. Пщынэми ӏоф дэпшӏэн фае. Пщынэр аранжировкэм хэлъэу нибжьи сегупшысап, айпэджэ. Узэгупшысэн хэлъ. Сэ сичылэджэ зэхэтшӏагъ. Сэ сичылэджэ зэхэтшӏагъ, сыда пӏомэ мары къэсӏотэр ма Адэмыехэр къысэкӏуалӏи Адэмыемэ ячылэ афэстхыгъ. Зы а орэдыр сытхы зэхъум зысэтхы ужы презентацие щыӏагъ. Джащыгъор апэу сыздэхьэгъэ Адэмые. Айпэджэ сыдэхьагъэп. Арышъы къасӏомэ шӏоигъо Адэмыехэм Аскъэлаехэмкӏэ къысфэжъугъэгъу. Адэмыехэр къысэкӏуалӏи орэд афэстхынэу хъугъэ. Ау Адэмыемэ къысфагъэгъу тэ джыдэдэм къэсӏотэра? Орэдыр Адэмые пай стхы зэхъум сыгу илъыгъэр Аскъэлаер ары. Аскъэлае гуфэбэныгъэу фэтшӏыгъэр ары. Аскъэлае сичылэ цӏыкӏоу ӏэшӏугъэу бэ дэсхыгъэ сэ сичылэ. Арышъы, мары къыхэсэгъэкӏы уахътэ илъэс зытфых блыго зытешӏэджэ теубытагъэу Сэкӏошъ Аскъэлае, зими есымыгъашӏэу, чылэдэсым щыщ зими есымыгъашӏэу, чылэм сыблэкӏы, сыдэкӏышъы, джа тицӏыкӏугъом тыщыджэгутыгъэ, зыщыдгъэпкӏытыгъэ мэзэу цумпэхэр къыщытыугъоитыгъэхэр, Блэнау ижэпкъэ, Хьабый ӏуашъхьэ, Гущамп Мэртэ-Ныба, Хъынджыуа, псы Цутхьэлэ ӏушъуа, псэялэхэр ара, джахэр ыкӏэ къэсэкӏуахь. Къэсэкӏуахьышъ, сыгу къэсэгъатхъэ сыкъэкӏожьы. Сыда пӏомэ, афэдэ, афэдэ гуфабэ Кӏо, чылэу къыздэхъуахьэрэ зыфэпшӏын плъетэ. Къэлэдэсым ыцӏэджэ джащтэу гущаӏэхэр къежьагъ. Ежьыжьэу къежьагъ. Сэ орэд го стхынэу сызежьэджэ, гущаӏи, орэдышъуи, гармонии зэкӏэ зэдакӏозэ, мо зэпагъанэгозэ. Джыри зы орэд икъэбар, Хъяркӏэ шъукъеблэгъэжь. Емыж Нурбый ыусыгъэу анахь цӏыфхэм шӏу алъэгъугъэхэм ащыщ. Адыгэгу ащ иӏ. Лъэпкъыр зы хъужьыныр игупшыс, лъэпкъ къэгъэзэжьыным иорэд шъхьаӏ пӏоми ухэукъощтэп. Адыгэ историе, адыгэ тарихъыр сыдигъокӏи шӏогъэшӏэгъонэу бэ сызэджагъэр. Адыгэ историем ехьылӏагъэу тхылъ зэфэшъхьаф бэмэ сяджагъ, сицӏыкӏугъом щегъэжьагъэу. Ай купкӏ къысфишӏыгъ, ай таущтэу сшӏы фаеми. Куцӏ къыфешӏы, купкӏ къыфешӏы, адыгэгу къыфешӏы. Хъяркӏэ шъукъеблэгъэжьым ау къыкӏэупчӏэшъы, джэуап къысэты. А тиадыгэ историемджэ а чӏэкортыр сымышӏэтыгъэмэ, а орэдыр ащтэу хъутыгъагъэп. Сэ купкӏэу сиӏэм елъытыгъэу а орэдыр стхыгъэ. Джащ фэдэу мы зэӏукӏэгъум орэдыӏо Емыж Нурбый тлъэгъугъэ.